iRobot przedstawia. Jesteś? Co ja? Nie. Znowu. No cóż, dzień bez małych zniszczeń to dzień stracony, prawda? Perfekcja nie jest moją mocną stroną, ale za to jestem mistrzem improwizacji. Czas na inspekcję zniszczeń, chociaż lepiej, żeby tego nie zauważyli. Po dniu psich wybryków nasz iRobot Roomba Max 705 Combo jest niezastąpiony w takim chaosie. Ominie co trzeba i odkurzy na błysk. Po naszym kochanym piesku. A teraz, kiedy mój bałagan sprząta profesjonalista, my idziemy na spacer. Obiecuję, że następnym razem spróbuję być bardziej minimalistyczna.